No, no, è il due. Ah? Che cazzo? Io facevo così, invece io dico. Però Però